Tuni'n Paite Cultural Society kichite makaihna lawi upa nih leh thum toh houlim leng i chi a. Huai a i topic ding in folk dance kichi ngeina lamte ahi ding a, huai ngeina lam i chihte folk dance kichi bang gen a hia Pa Neng? Kong chik in hon dong leng chu, nidang lai a i pu pate'n a lam dan a nei uh maw. Tuni dong a min a min a i zuih leh i zat touhtouhte ngeina lam kichi. Etsakna dia tulai a etlawm inte chia phuah tawm zualte hilou, pipute ana neihte, a zatzatte uh i zat touhte chu. A leh kipahhuai a. Ahihleh a ban ah ngeina lam chibang zah himhim i min a min nei a Pa Kham? Ngeina lam chih kha tam i nei ua. A data en tou leng 15 khong i nei ua. Ngeina lam taktak in a. Ahihleh huai 15 i neihte lak a a vek in i va gen seng khol kei na dia, a kithang deuh, a kizang tangpi deuh, a lom a gen in bangbang deuh khong kithang deuh, a kizang deuh a leh. Kizang tangpi in tu sihna lam ah silap lam hi a maw. Silap lam i chia zang talan suk mai in zang kizang a, a dangte vualnop la, gal aih, sa aih, ton lawm zu nek leh mimal in hitaleh, pu zu kholhna hitaleh, vual kholhna lam himhim nopna lam in a kizang a. Huaite kha zang talan, tol lam, silap lam, lamsai chia kinei a. A vek in sim ni chi leng chia, va gen theih zoh leh kei tampi nei uh. Huchi leh a ban ah mi tampite'n ngeina lam a kineih chiang in a, zu nete gamtatna, zu nete sulnung dan in a ngai ua. Ahihleh tulai Christian ngen hi hang a, ei Christian te'n huai va sut zop touhtouh siang di hia Pa Neng, bang ngaihdan na nei a? Siang tham zinzin e. Minam khat i hih i taklatna leh culture ngeina maw. Huai nei i hih i suklatna leh hinchin siang lou tel. Biakin sung khong leh biakpiakna mun peuhpeuh ah tua dan in zang thei leh a hoih pen dia chu. Huchi leh kipahhuai a. Tulai a lam puah phat modify kichi kha hong kithang mahmah maw. Huai modify kichi in kha i pu pa lam i chiam i ngeina lamte kha nuaisiahna, nelhsiahna hong bang in chin. Ahihleh modify kichi kha bang ngaihdan na nei ua? Hoih mah hia, sut zop tou zel di mah hia, ahihkeileh bang lou dia hoih dia Pa Kham? Ngeina lam kha sut zop ding na hoih lou tel a. Tulai in phuah thak a tamsak ua. Phuah thak i chihte ngeina lam in a pai thei kei a. Ngeina lam ahihna ding in khang tamtak a pai liam a ngai phot ding a, tua modify chihte. Tua i paipihte leh hoihtak a i hih a, i tawisang tou a, khangthakte'n a puah tou a ngai. Ahihleh tua phuah thak i chihte khong, tuni khong, zingchiang khong, hiam a zan lam hiam a i phuahte khong, ngeina lam culture suak thei mawk dia Pa Neng, nang ngaihdan bangchi na sa? Ngeina lam a suah theihna dia chu a hun a kila sawn touhtouhte ngeina lam kichi hi maw. Ei phuah tawmte bel ngeina lam hi theilou himhim. I phuah leh a min nei khat a phuak ding a, min khat puaksak di. Min khat puak ding i zat tou sawt khop chiang a chu ngeina khat chu hong suak thei na hi. Huai hi chauh di. Ahihleh ngeina lam kichi i neih chiang in a, a biktak in ei Paite nam sung a, a lam mite'n a, kicheina toh kisai kizep dan a, ut ut in mahni deih dandan in kichei a. Hiai pen kha hoih di mah hia, ahihkeileh uniform hoihtak nei a pai a, Paite minam i hiatlat theihna ding a uniform kichuk tak i neih poimoh lou di hia, bang ahia Pa Kham na ngaihdan? Uniform tuh a poimoh tham a, poimoh louhna khat om zel a. Bang hiam a va hih zual a, koi san hiam a nop va bawl zual a, va lam khawm ahih leh bel uniform a ngai kei. Tulai a, a bangmah, a laksawnna mah, a TV mah, video mah thangsak i chiang huai leh government toh kisai a hih ding ahih leh tuh, hih tuak te uniform a ngai lua a, i minam hihna leng kilangsak a, huai leh tuh hih luat tuak ka sak lam tak hi. Huai pen tak kha maw. Tulai a Paite Cultural Society te'n kha uniform bawl sawm un, a puan leh gansak un maw, sample di kha. Bang hiam a chih leh neih pah toh kilam in tai hi a. Huai i neih chiang a kha, i minam in a tua pen kha kikop a, a koi a koi a omte'n leng zat tuh i tuppih pen hong suak ding in, uniform mah tu i neih hoih di maw. Hoih tham e huai tu. Poimoh ka. Poimoh penpen ahi ve. Ahihleh huchi leh tua ngeina lam i chihte khong, dena lam zu nete a dan a i ngaih a, zu nete piak bawl a pi leh pu zu nek lai dan a i koih nilouh mawk sang in a, tulai bang in a i culture toh kisai la hi a, Pathian phatna in a zangta lam dupdup man Pathian la khong sa in a, Pathian phatna zang mai leng bangchi na sa pan ning uh, hoih mai lou dia maw chi nuam dan hi a. Huai di kha in chin, ei Christian te, i Christian nau kha, hua tumlam gam mi kang te hong hilh ahihman a maw. Amau culture, amau ngeina la leh lam chih khong toh hon sinsak khawm un chin. En huaite kha Christian dan ana sa kha in, ei culture thei pha nawnlou mangngilh zenzen in amau dan zuizui in. Huai di nei lou chin ei culture toh, tua dan a i hih toh a biakpiakna i chih Pathian biakna, biakin sung khong a, huchi dan i zat di kha, ahi di dan hi chu, en zang hial kha, a poi, a poi. Ahihleh tulai a, sound system hoih taktak nei hang a, keyboard hoih taktak toh, music hoih taktak toh, Pathian i phat pen kha, khangthak tampi te'n a Pathian biakna diktak dan a ngai khai ve leh maw. Ahihleh huai pen kha kuate culture ahia chih kha sui tuan lou in. Huai kha Mangkangte culture i zuihna na hi maimai in chin maw. Huchi taleh en leng ei culture a leh Pathian be thei hang a maw. Lam leh lam thei hang a, la leh phuak thei hang a. Ahihleh huai ei culture man Pathian en leh be leng. Midangte'n leh amau culture a Pathian a biak ua, Pathian a kipak leh, ei culture leh Pathian kipak thou lou di hiam chih bang, kei bang leh ngaihdan nei hi ngam maw. Huchibang hitaleh, i min a min a va pum sawm a, huchi ni chia ei lon va sawm theih lah hi mang lou in chin. Huaiziak a huai pen kha, bangchi theih dah leng lohching din a gingta uh. Tua pen tak kha. Huai chu a theih dah di dan. A lampi tuamtuam om di. A masapen a chu PLS i nei ua maw. Lai lam toh kisai. Lai lam a te'n a sikul subject khong a bang leh hon pi bawl deuh hen lan. A naupang khangthakte theihtheihna ding. Maw. A huai kia hilou tua PCS kichi zenzen, Paite Cultural Society kichite bang leh hong hat mai uh hen la. Hon sawkhe deuh uh hen la. Huchi dan di function tuamtuam a hon bawl uh hen la. Hileh chu a lou theilou a, biakin sung i chih Pathian biakna tan a leh kiloh tou pah di. Oh, kipak. A lampi chu huai. Ahihleh hiai topic hiai zah in zou phot ua leh. Tua i gen dan a, a ngaikhe tengteng in leh, hiai Paite culture a nam lam i chih, a za khat teng in a, chik huai, zuih huai, zat huai, ahih theih, ahih dan kha, ana ngaihtuah la zuih chiat sawm leng, pa en te, chin thu zou hang e.